Sekarang ilmu geografi membahas bagaimana asal muasal terjadi gempa. Mè' bisa terjadi gempa karena bumi tidak stabil. Mè' ta' stabil karena paku bumi banyak diambil. Ponapa pakona bumi? Gunung. Gunung nèka pako. Ilmu geografi menyatakan ternyata gunung nèka coma ko'-engko' sè peddhâng. Asli bhungkana naccep ka dâlem percis padâ bi' pako. Mangkana mon gunung nèka ta' èkala', ta' stabil bhâkal gempa. Mangkèn kan gunung èbhungkar, bâtona èkala' èjhuwâl. È Bhângkalan polana koca' bâdâ'â lèndhu, orèng pas tèdung è lowar roma kabbhi tako' lèndhu tempona tèdung. Kaulâ dâteng pangajiân tèdung è dâlem kamar, alhamdulillah, lèndhu dhibi' sampè' ghi' lagghu. Abâ' jhâ' malem Jum'at pas tèdung è lowar sampèyan. السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. الآية. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء, ghuru kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kyai Haji Soleh Suaidi, selaku takmir dari Masjid Nurul Rahman, beserta seluruh jajaran anggota struktural kepengurusan yang sangat saya hormati dan saya muliakan. Yang mulia ajunan Kyai Haji Jupri, ajunan Kyai Haji Badrut Tamam, ajunan sè molja Kyai Haji Muhammad Tijowoto, Kyai Haji Abdul Karim, jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Akhil Mahbub Kyai Jamaluddin, bân sadhâjâ para kiai dan seluruh jajaran ketua takmir masjid se-Kecamatan Galis yang hadir pada kesempatan malem mangkèn. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karena bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo binè' seppo, secara khusus pemangku Dhisa Polagan beserta jajaran-jajarannya. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, jamaah Masjid Nurul Rahman. Hah? Kan la ta' kèra kalèro jhâ' masjid nèka. Bân sadhâjâ sè hadir tanpa terkecuali. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan ètakdir bi' Allah alèngghi dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân sempat alako ibadah sè aropa'a dzikkir dâ' Allah. Insyaallah sadhâjâ sè hadir termasuk dâri ahli-ahli sowarghâ. Dan kaulâ yakin sadhâjâ sè hadir bhâkal èparèngè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma malem mangkèn kaulâ bân ajunan hadir tadâ' laèn niyat kèng nampa'aghi bhungana atè. Kaulâ bân ajunan èparèngè Nabbhi sè palèng molja, èparèngè Nabbhi sè palèng samporna, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sè kalabân kamolja'anna Ghustè Kanjeng Nabi, sadhâjâ sè berkaitan ka'dinto noro' molja. Bapak Ibu, arè Sennèn nèka ca'èpon ulama termasuk arè sè tadâ' kaotama'anna sama sakalè. Bulân Rabiul Awal ka'dinto tamaso' bulân sè tadâ' kabhâghusânna sama sakalè. Dhâddhi arè Sennèn, arè sè tadâ' kaotama'anna sama sakalè, sè tadâ' kamoljâ'ânna sama sakalè. Bulân Rabiul Awal tamaso' bulân sè tadâ' kabhâghusânna sama sakalè. Mangkana arè Sennèn bân bulân Rabiul Awal èpèlè èghâbây kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aponapa sabâb? Karna mon Kanjeng Nabi ka'dinto èlahèrraghi teppa' malem Jum'at, orèng Keppo nèko pas adhâbu, ènggi, "Patot Kanjeng Nabi molja, jhâ' lahèrra bhâi malem Jum'at." Ta' langkong, Ustaz, ta' langkong pondhuttaghi. Ta' langkong, kèng lèbât di attas. Bhunten, kèng lèbât di attas. Èkatoko bâdâ kèta bâgi. Ta' langkong. Mon Kanjeng Nabi èlahèrraghi bulân Ramadan, orèng Polaghân nèko pas adhâbu, "Iyâ mè' ta' moljâ'â, jhâ' lahèrra bhâi bulân Ramadan." Dhâddhi, mon Kanjeng Nabi lahèr malem Jum'at, lahèr bulân Ramadan, maka orèng bhâkal nganggep Kanjeng Nabi molja kèng ngampong ka arè, Kanjeng Nabi molja kèng ngampong ka bulân. Mangkana Kanjeng Nabi èlahèrraghi è bulân sè tadâ' kamoljâ'ânna sakalè, bulân Rabiul Awal, è arè sè tadâ' kamoljâ'ânna sakalè, arè Sennèn. Sehingga Kanjeng Nabi nèka molja bânnè kèng ngampong ka arè, Kanjeng Nabi nèka molja bânnè kèng ngampong ka bulân. Justru arè Sennèn nèka molja kèng ngampong ka Kanjeng Nabi, Rabiul Awal noro' molja kèng ngampong dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sakèng moljâna mangkèn, alhamdulillah, hadir kabbhi ka masjid. Jhâ' makè embi'na bhârâng noro', yâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Sakèng moljâna Kanjeng Nabi, sabulân sunto' ghulâ bân sampèyan amolotan. È bulân Molod nèka napa-napa polè orèng, ka ajâm kakarak ta' endâ'. Bânnya' ghâllu kakanan man-nyaman. Èngghi napa èngghi? Ko' ajâm bân arè, satè bân arè, sè potè bân arè. Dâgghâ ta' kakakan, dâgghâna ghin jemmor. Kèng ngampong dâ' kamoljâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Karna ngampong kamoljâ'ânna Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan èsebbhuttaghi sareng Allah, "Kuntum khaira ummah." Sampèyan kabbhi nèka dhâddhi ommat sè palèng molja, dhâddhi ommat sè palèng saè, dhâddhi ommat sè palèng istimewa. Anapa? Ngampong dâ' kamoljâ'ânna Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana Kanjeng Nabi nèka ta' osa mangkèn, ghi' lahèrra saos èdhâbuwâghi, "Saat-saat Dia datang, aras terasa berguncang, suasana nampak tenang, aras pun semakin tenang." Bâdâ napa tadâ'? Makè ta' tao la ngoca' bâdâ, lèkas marè ghâllu, Ka'. Salah satu mukjizatnya, padamnya api Persia, hancurlah kerajaannya. Mon terrossaghi nyangghu orkes dhâggi' bi' orèng. Sapa sè ambuwâ, Bu? Sè alagu jhâ' terros-terraghi, ca' bânnya' ghâllu tako' nyangghu orkes, ngghi. Apa nèka, Ka', mon sampè' ègitarè, Ka'? Sampèyan jâgâ ajogèt marèn. Iyâ, mon èrowan kan sè nyengnga' rowa. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Lahèrra saos Ghustè Kanjeng Nabi ampon mamatè apoy sè bâdâ è Persi, sè apoy ka'dinto èsembhâ kalabân orèng kafir. Nèka tandhâ partama bahwa Kanjeng Nabi ka'dinto bhâkal ngèbâ aghâma, sè aghâma ka'dinto bhâkal ngèbâ kasaèyan, sè aghâma ka'dinto notop aghâma-aghâma sabellumma. Pas èparèngè kètab sè nyama Al-Qur'an, sè kètab terakhir, tadâ' kètab kèya samarèna Qur'an. Karna Al-Qur'an mu'jizat Ghustè Kanjeng Nabi sè palèng molja bân terakhir, maka Al-Qur'an ka'dinto tamaso' kètab sè palèng lengkap, sè ponapa'a saos è Qur'an nèka pastè èbahas. Jelas? Dhâddhi, mon bâdâ orèng pas ngoca' Qur'an tidak relevan dengan zaman, berarti kèng karo nèngghu kolè'è ngetthok. Ta' toman maca'an èssèna Qur'an. Qur'an nèka molaè lambâ' sampè' mangkèn nèka orèng pagghun maca, pagghun ta' tobuk. Molaè Qur'an lambâ' tadâ' jhâbârrâ, adâ' titi'ing. Pasèra sè aberri' titi' Al-Qur'an? Kalau ebba' sèttong è bâbâ, nun sèttong è attas, etta' duwâ' è attas, essa' tello' è attas. Ini yang memberi titik pertama kali namanya Al-Imam Abul Aswad Ad-Du'ali. Yang memberi harokat, dan memberi tanda wakaf. Itu namanya Al-Imam Al-Hajjaj. Coman amolaè ghi' adâ' titi, adâ' jhâbâr, Qur'an la bisa èbâ. Mangkana ca'èpon Gus Dur, Al-Qur'an qadim, wahyu minulya tanpa tinulis bisa diwaca. Itu wecangan guru waskita dan tanceppaghi ing jero dhadha. Arapa mè' cengngeng, tè? Ta' ngartè. Ka artèna nèka ta' onèng sampèyan. Artèna ghi' buru rè ta' tao. Oh, iyâ padâ èngghi. Iyâ, jhâ' bâdâ rèng Madhurâna, Bu. Nyaku rèng Hongkong dâ' jân. Jhâ' padâ sampèyan rèng Madhurâ, ghulâ, sampèyan Mekkasân, ghulâ Bhângkalan. Kèng orèng ta' parcajâ mon ghulâ kabâlâ rèng Madhurâ. Polana mowana nga' rèng Arab kok. Kalau pakai bahasa Keppo sanèka, Al-Qur'an soccè, dhâbuna Ghustè, ta' ètolèsè, èbâca ngartè. Dhâddhi paèmot ma'lè ngastètè, torè tamennaghi è dhâlem. Torè tamennaghi è Ya Rasulullah, salamun. Ya Rafi'asy sya-. Atfatan ya ji. Ya uhailal ju-, ya uhailal judi wal. Lambâ' adâ' titi'ing bisa èbâca. Lambâ' adâ' harokat ta' èbâca. Mangkèn, alhamdulillah, Qur'an sajân ghâmpang. Mon lambâ' ghulâ ghi' kènè' ghi' ngapalè tajwid. Sip, dasana, samda, jata, tungkon sama, dum, tayyiban, sit, pitu, kondo, do, lima, èko. Lambâ', mangkèn ta' osa ngapallaghi. Idhar lambâ' bâdâ ennem, ikhfa 15. Mangkèn ta' osa ngapallaghi. Qur'anna pas èberri' bârna. Mon idhar mèra. Mon ikhfa biru. Mon idgham, dongker. Dhâddhi mon mangkèn terro taowa, "Man amana," bâcaan apa, Cong? Bârna apa, jâ, Ka'? Mèra, oh, idhar. Zaman semakin maju, ternyata manossa bânnya' sajân pènter, kèng sajân èkala-kalè. Èngghi napa èngghi? Lambâ' masih belum ada teknologi, manossa nèka Masjid Nurul Rahman, masjid sè laèn. Kapan para' maulid, wah, abu, ngajhi kabbhi na'-kana' kènè'. Inna lil muttaqina mafaza, hadaiqa wa a'naba, wa kawa'iba atraba, wa ka'san dihaqa, la yasma'una fiha lagwan wa la kidzaba. Ana'na sapa ngajhi? Ana'na Ka' Misnaji, yâ. Lambâ' mangkèn, alhamdulillah, ngajhina mangkèn ta' osa tanya'aghi nyamana. Buh, man-nyaman sè ngajhi. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlah, qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum. La yahtimannakum Sulaiman, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Tatangghâ ghetton, sapa ngajhi ma' cè' nyamana, ètegghu ka masjid ghu ta' orèng tadâ' HP-na tompangngaghi ka mik. Yâ karo HP-na sè maso' sowarghâ orèng cècèrè keppo è budiyân. Zaman semakin maju, teknologi semakin canggih, alako kabhâghusân sajân sengka. Mangkèn nyèlasè ghâmpang, ta' osa ngèbâ Yasin, ngèbâ HP. "Yâ, Pa', ko' ngajhi dhibi' ta' tao la kèdingngaghi bhâi." Tek, Yasin wal Qur'anil Hakim. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Orèng kok roko'an jeddhing. Tapi alhamdulillah, masyarakat Keppo malam ini hadir. Meskipun teknologi canggih, meskipun mangkèn mon terro nèngghu kèyaè cokop mokka' YouTube. Napa? YouTube kala, ghi. Tapi alhamdulillah, orèng Keppo bhâghus hadir kabbhi, mala ghi' bhuru kèyaè acarèta. Nèka berkat nèka sè aghâbây masyarakat, kèyaè. Tinggal matoro' sapolowan, sapolowan, sapolowan. Sampè' cokop, alhamdulillah. Orèng Keppo ghus-bhâghus kabbhi. Nèka acara rajâ kadhi nèka, masyarakat kabbhi sè nangghung, majar napa ta' majar? Nyombhâng berkat napa ta' nyombhâng berkat? Aghâbây napa ta' aghâbây? Alhamdulillah, nyambit kabbhi. Makè ta' aberri' kan samar mon la nyarèng dâi. La ta' nyombhâng berkat, pas ana' ngempa' èghibâ kabbhi. Ya ollè pètto' berkat bân lakèna jâ. Ajâ mon teppa' ka nasè' kabbhi makè dhuhurra ta' ghina tana' lagghu'. Bhunten ta' ponapa lakar acara dâ' sampèyan. Ta' èngghi, Bu'? Èngghi napa èngghi? Sampèyan nèka mangkèn acara tadâ' sè ngampong, justru sè ngampong sè neggu' mik rèya. Kan èngghi, sampèyan kan la, sampèyan makè ta' nyombhânga pèssè, Bu', makè ta' aberri'a berkat, ghân hadir nèka la nyombhâng. Nyombhâng ma' tadâ' berkat, yâ. Enten sampèyan makè ta' alakowa, makè ta', ghân hadir nèka nyombhâng. Acara nèka mangkèn sukses, acara mangkèn meriah. Bânnè polana marghâ Kholil Yasin dâpa' ka kanto, marghâ sampèyan rabu. Ghulâ makè dâri Bhângkalan jhâu dâteng ka kanto, kèng mon sampèyan tadâ' entar, gagal acara rèya. Dhung-kadhung karè jhâu, ghulâ makè tadâ' orèng pas ceramah. Hadirin hadirat, muslimin dan muslimat yang tidak terlihat. Rèng Jubârâ' pas ngoca', "Ta' bârâs." Kan sampèyan hadir kabbhi, alhamdulillah. Insyaallah kaulâ ajunan dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Amin. Kembali lagi. Jadi, Al-Qur'an adalah mukjizat terbesar Rasulullah. Karena Al-Qur'an ka'dinto kètab palèng akhèr. Mon kètab palèng akhèr, pastè masamporna kètab-kètab sè laèn. Dulu ada Zabur, ada Taurat, ada Injil. Kenapa masih ada Al-Qur'an? Al-Qur'an penyempurna kitab-kitab sè laèn, berarti è Injil bânnya' sè ta' èbahas, è Taurat bâdâ sè ta' èbahas. Al-Qur'an ini penyempurna, tidak ada satu pun yang tidak dibahas oleh Al-Qur'an. Mangkana ri'-bâri'eng ghulâ nèka teppa'na onjhângan pangajiân neng dhaèra Ketapang, Sampang. Acarana napa? Salameddhân komunitas Feroza bân sepeda engkal. Jhâ' ghulâ ghâjâ' sè sibuk sè nyarè hadis sepeda engkal, jhâ' apa, cang. Alladzina yarkabunal Feroza, was sepeda engkal, nemmo dimma. Nah, cuman saya nyatakan, kalau Al-Qur'an itu adalah kitab yang terakhir dan penyempurna, tak mungkin ada sesuatu yang tidak dibahas oleh Al-Qur'an. Mangkana mangkèn ta' ollè adhâbu Qur'an tidak relevan, ta' cocok bân zaman, karena Qur'an nèka kitab paling lengkap dan kitab terakhir yang tidak ada kitab lagi. Mon terakhir, pastè kabbhi èbahas è dâlem Al-Qur'an. Terus, mon Qur'an nèka abahas lengkap, ayatta Feroza apa? Ayatta Fortuner apa? Ayatta Avanza apa? Mon sampèyan nyarè yarkabunal Feroza, tadâ'. Tapè Allah adhâbu sanèka, "Al khaila wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinah, wa yakhluqu ma la ta'lamun." Allah adhâddhiyâghi jhârân. Allah adhâddhiyâghi bighal. Allah adhâddhiyâghi himar. Jhârân, onta, himar. Nèka napa tojjhuwânna mè' èghâbây bi' Allah? "Litarkabuha wa zinah." Ma'lè sampèyan nompa' èghâbây kendaraan, wa zinah, bân èghâbây bur-lèburân. "Wa yakhluqu ma la ta'lamun." Lah nèka ca'na na'-kana' santrè ngangghuy yakhluqu, ta' ngangghuy khalaqa. Padahal khalaqa nèka ampon adhâddhiyâghi, yakhluqu bhâkal adhâddhiyâghi. Arapa ayatta mè' wa yakhluqu? Wa yakhluqu, bân Allah budiyân bhâkal aghâbây ma la ta'lamun, kendaraan sè sampèyan ta' onèng, orèng Arab. Dhâddhi nèka ayatta Feroza, ayatta Avanza, mon terro onènga, bâdâ'â mobil ayatta, bâdâ. Napa? "Wa yakhluqu ma la ta'lamun." Lambâ' Allah adhâbu, dhâggi' è akhèr zaman Allah bhâkal aghâbây kendaraan sè orèng Mekka lambâ' nèka ta' onèng. Ponapa? Ka'dinto sè èmaksod Avanza, Fortuner, Alphard, Pajero, Bijero, Bajero, Bajero, kabbhi jâ. Jelas ènggi? Sekarang ilmu geografi membahas bagaimana asal muasal terjadi gempa. Mè' bisa terjadi gempa karena bumi tidak stabil. Mè' ta' stabil karena paku bumi banyak diambil. Ponapa pakona bumi? Ghunong. Ghunong nèka pako. Ilmu geografi menyatakan ternyata ghunong nèka coma konco'ong sè paddhâng. Asli bhungkana naccep ka dâlem percis padâ bi' pako. Mangkana mon ghunong nèka ta' èkala', ta' stabil bhâkal gempa. Mangkèn kan ghunong èbhungkar, bâtona èkala' èjhuwâl. Èkalè polè èghâbây bâto potè, èkalè polè èghâbây tehel. Mangkana banyak terjadi gempa. Allah sudah membahas dalam Al-Qur'an, "Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anhara wa subulan la'allakum tahtadun. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq, afala tadzakkarun." Bâdâ napa tadâ'? Allah aghâbây ghunong nèka fungsina untuk mastabil. Mon ghunongnga èkala', bhumè bhâkal gempa, terjadi. Akhèrra orèng pas nebbhâk akan terjadi gempa. Bulan Ramadan 2020, tanggal 15 bertepatan tanggal 15 hari Jumat akan terjadi dukhon. Èomommaghi polè akan terjadi gempa, bhâkal bâdâ'â lèndhu. Abu, rèng Bhângkalan ghâjâ' sè tako', Ka'. Padâ tako' kèya. È Bhângkalan polana koca' bâdâ'â lèndhu, orèng pas tèdung è lowar roma kabbhi tako' lèndhu tempona tèdung. Ghulâ dâteng pangajiân tèdung è dâlem kamar, alhamdulillah, lèndhu dhibi' sampè' ghi' lagghu. Abâ' jhâ' malem Jum'at pas tèdung è lowar sampèyan. Mangkana bân tatangghâna, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sekarang ilmuwan-ilmuwan akhir zaman sudah membahas bagaimana antara air laut dengan air darat nèka tidak bisa apolong, ta' acampor. Bahkan ketika dilihat dari satelit, bâdâ garis pèsa antara tasè' Accèn bân aèng songay sè tabâr. Oleh ilmuwan dibahas, mè' ta' apolong. Ternyata air laut itu ketika bercampur dengan air tawar akan hilang unsur pokoknya, sehingga yang asin menjadi tawar. Air tawar ketika masuk ke aèng Accèn, maka hilang unsur pokoknya, H2O, sehingga aèng sè tabâr noro' accèn. Mangkana sè tabâr pagghun tabâr, sè accèn pagghun accèn. Nah, Allah sudah menyatakan 140 atau 1400 tahun yang lalu, "Bainahuma barzakhun la yabghiyan, fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Antara aèng tabâr, aèng accèn, bâdâ pamisa sè ta' bisa èlèbâdhi sèttong bân laènna. Bânnya' ilmuwan nèka maso' Islam gara-gara ayat ghânèka. Ternyata Allah sudah menjelaskan mulai lambâ' sebelum teknologi meneliti keberadaan aèng accèn, aèng ta. Lalu bagaimana dengan Nabi Muhammad? Apakah Al-Quran menceritakan Nabi Muhammad? Ebbâ', tadi sudah dinyatakan oleh penata acara. Pada diri Nabi Muhammad ada sari tauladan yang baik. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto conto sè palèng sa. Lah, dan ini yang tidak dimiliki oleh orang-orang kebanyakan. Kanjeng Nabi ka'dinto conto. Sementara è akhir zaman sè bânnya' mangkèn nèka bânnè dhâddhi conto, tapè aberri' conto. Aberri' conto bân dhâddhi conto nèka ta' padâ. Paham? Mangkèn tokang pidato sajân bânnya'. Èngghi napa èngghi? Jhâ' maghi dhi Bhângkalan èonjhâng ka Mekkasân rèya. Ma' èonjhâng. Jhâ' rèngan Kholil Yasin ta' topappa'an ta' kaè lèka. Jhâ' rèngan bânnè ana'na kèyaè. Mè' èonjhâng. Dua alasan kè' kala' ngonjhâng Kè Kholil Yasin. Sè partama, polana calèpèr. Sè nomer dua, orèngnga bâghântheng. Yâ ghâllu, Buk. Lah, kenapa di akhir zaman makin banyak muballigh, jhâ' bânnya' tokang pidato? Mè' manossa sajân budhu, sajân bânnya'. È akhir zaman nèka sè bânnya' orèng aberri' conto nga' sè tokang ngoca' nè, sementara dhâddhi conto nèka ta' bisa. Kanjeng Nabi nèka ta' patè bânnya' aberri' conto, tapè bânnya' dhâddhi. Mè' mandhi Kanjeng Nabi, karna Kanjeng Nabi nèka ta' marènta, Kanjeng Nabi nèka ta' makon, mon ta' dâgghâ Kanjeng Nabi nèka ngalako kaadâ'. Mangkana èdhâbuwâghi, "Ana awwalu wajibin ma amartukum bih." Sèngko' jâ' orèng sè ngalako kaadâ' apa bi' engko' sè èparènta'aghi. Mangkana mandhi, polana Kanjeng Nabi sabellun makon ngalako kaadâ', ghulâ bi' sampèyan mangkèn, ana' rè'-narè' nèngghu TV, pas èkoca', "Mangkat-mangkat sakola, ghâr-jhârâng-ghârân nèngghu boy-boy rèya èko. Mangkat, mangkat, mangkat kellas sakola, padâ enna' remot jâ'." Pang-tapangan nèngghu TV. Ana' jâ' rèngan tako', yâ jâgâ kèng sambi jâgâ grunggung, bân TV bikinna matana mella' èko. Aponapa sabâb? Coma bisa aberri' conto, tapè ta' dhâddhi. Kalau sampèyan ingin punya anak yang anaknya bisa ngaji Al-Qur'an, jhâ' bânnya' nyoro ngajhi sampèyan, Ka'. Sampèyan bânnya' ngajhi è adâ'na ana'. Bu, mon sampèyan pottrana terro ngajhiyâ Qur'an, sampèyan jhâ' nya'-bânnya' nyoro ngajhi ka pottra, tapè bânnya' ngajhi è adâ'na. Jhâ' sala'aghi ana' mon ta' ngajhi, jhâ' sampèyan abhâjâng Isya, ana' pas èsoro, "Kakè neng-enneng è roma, yâ. TV jâ dhâggi' pan andi'na molaè, engko' olo è langghâr èko." Mè' ngajhiyâ Qur'an, ana' jhâ' emma'na ta' ngajhi bân embu'ung. Mon sampèyan bânnya' ngajhi, pottra ta' osa soro, pottra nèka bhâkal noro' ngajhi dhibi'. Padâ sè lakè' nèka, Bu. Mon sè lakè' marè bhâjâng maghrib, pas kalowar ta' ngajhi Qur'an, paènga' bi' sampèyan, ngèbâ'aghi Qur'an, toju' è eddhing pas ngoca', "Mayu, Ka', bukka' ding kakè." Qur'anna maksoddhâ, Ka'. Hahaha, iko. Waktu pa' karè ngapa dinna' rè pajhât sarana ghâllu. Sehingga kalau sudah menjadi contoh, dan inilah merupakan sukses baginda Rasul. Anapa Kanjeng Nabi dakwah nèka mè' sukses? Di Mekkah beliau cuma 10 tahun. È Madinah 13 taon. Mè' mampu mengubah keberadaan Jazirah Arabia yang luar biasa ganas kekafirannya. Sèttong, Kanjeng Nabi ta' makon, Kanjeng Nabi ta' marènta, kecuali Kanjeng Nabi ka'dinto ngalako kaadâ' baru Kanjeng Nabi nèka makon. Mangkèn ghulâ bân sampèyan nèka bânnya' nyoro, kèng sè nyoro tadâ' sè ngalako. Mangkana ca'èpon rèng Jhâbâ nè' saiki akè wong kang pènter, tapè luwih akè manè wong kang blinger. Pènter mon pènter kèng ta' bhendher. Mangkana ghulâ bân sampèyan ta' parlo orèng pènter, parlo orèng bhendher aslina. Dina makè ta' patè pènter, sè pentèng bhendher. Karna mapènter orèng sè bhendher lebbi ghâmpang ètèmbhâng mabhendher orèng pènter. Orèng mon la kadhung pènter èpabhendher ta' kèra ghellem. Orèng nèka mon la pènter andi' kètab dhibi'. Apa kètabbhâ? Kardiman. Karebbhâ dhibi' pokok nyaman. Akhèrra tokang sonnat sè bânnya', ènggi? Èberri' bhântowan di attas, sonnat ka bâbâ, sonnat provinsi, kabupaten, sonnat camat, sonnat ka bâbâ, sonnat. Dhâddhi tokang sonnat kabbhi dâpa' ka bâbâ karè koncong nè'-kènè', lo. Bânnè kèng ta' onèng. Arapa? Ta' bhendher. Arapa? Èlmo mangkèn bânnya' èlang. Kok bisa? Banyak manusia mampu memberi contoh, tapè tadâ' sè bisa dhâddhi contoh. Dan hebatnya Rasulullah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun." Pon, nèka sè partama. Bagaimana Rasulullah sukses di dalam dakwah? Kanjeng Nabi nèka dhâddhi contoh. Sè partama. Sè nomer dua, Kanjeng Nabi è dhâlem dakwah ka'dinto sukses, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Kanjeng Nabi ka'dinto amar ma'ruf bil ma'ruf, nahi mungkar bil ma'ruf, marènta bhâghus ngangghuy èlmo bhâghus, alarang kajhubâ'ân ngangghuy akhlak sè. Nèka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka lo' toman kasar. Kanjeng Nabi nèka lo' toman duka. Sèttong bâkto, Pak, bâdâ sèttong orèng nèka entar dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. "Ya Rasulullah, dhân ghulâ siap maso' Islam. Kèng dhân ghulâ mon èsoro ambu ngèco', ghulâ ta' bisa. Kèng dhân ghulâ mon èsoro ambu azina, ghulâ ta' ghellem. Islam, endâ'. Ghellem dhâddhi orèng sè maca syahadat, nyaksè'è ajunan Nabbhi. Kèng ghulâ kor jhâ' larang matè'èn. Artèna matè'èn mon èlarang ghulâ ta' bisa, pagghun matè'è orèng. Arampok, ghulâ pagghun ngèco'. Azina, ghulâ pagghun azina. Kor bi' sampèyan èbâghi pagghun ngèco', pagghun arampok, pagghun azina, ghulâ maso'a Islam." Dhâddhi napa jâwâbbhâ Ghustè Kanjeng Nabi? "La ba'sa bik." Iyâ lo' pa-apa la. La maso' Islam. Ta' osa ambu kakè sè ngèco', sè matè'è, sè azina pagghunaghi. Sèttong karo sè èpènta bi' engko'. Engko' ta' mènta ambu ngèco', ta' mènta ambu azina, ta' mènta ambu matè'è orèng. Kakè coma èpènta'a bi' engko', mon la dhâddhi rèng Islam kodhu pajhujhur. Akhèrra nyèmpang nèka ngoca', "Eh, nyama nongghu Islam, jhâ' matè'è pagghun ollè, azina ta' pa-apa, ngèco' lo' pa-apa, karo mènta èro pajhujhur." Poh, mon sanèka ghâmpang napa ca'na ghulâ Kanjeng Nabi, ghân mangkèn ghulâ jhujhurra ta' nakala sakalè èko. Dâpa' ka bengkona haram ghu ta' pas nemmo paraban raddhin, maso' ka dâlem mè' los nèng, sala alos konèng. Kapan niyat azina bân-parabân nèka ghu ta' pas mèkkèr, bâ engko' kan la Islam. Bi' Kanjeng Nabi soro jujur. Mon pas engko' azina pas ètanya'aghi bânnya'na sahabat, engko' dhâggi' kodhu ajâwâb jhâ' engko' azina. Mon sè laèn lo' pa-apa, Umar tako' pas mentong bân peddhâng dhâggi'. Abâ, Sayyidina Umar nèka jhâ' cem-macem, Ka'. Ka Sayyidina Umar nèka napa-napa polè manossa. Sètan nèka tako' ka Sayyidina Umar. Ap-sa'ap nè mon taghâbâk bân Sayyidina Umar, ap-sa'ap sè buru. Ongghuwân. Mangkana, "Inna syaitan la yasluku maslaka Umar." Sètan nèka ta' kèra ajhâlân è sèttong lan-jhâlân, mon è lan-jhâlân nèka èlèbâdhi Sayyidina Umar. Sètan dâri bârâ', Sayyidina Umar dâri tèmor. Sè nyèmpang bânnè sètan, bânnè Sayyidina Umar. Sètanna panglao' kana Umar èko. Mangkana mon labângnga kèyaè kan èberri' bâcaan Umar Al-Faruq. Arapa labângnga kèyaè mè' èberri' bâcaan Umar Al-Faruq? Sètan lè ta' maso' ka dâlem. Na'-kana' kènè' lahir, mè' ènyamaè Umar Al-Faruq è dâina, ma' lè ta' èganggu sètan. Mon ta' parcajâ ghu'-lagghu' obâ bi' sampèyan. Ana'na kapan lahir, tolès dâina, Muhammad Kholil Yasin. Mon ta' bi' ap-sa'ap petto' ana'na sampèyan. Apa ghellâ'? Ha, ha, ha. Dhâddhi mèkkèr, mon engko' ngèco' bi' Kanjeng Nabi ta' èlarang. Tapè mon pas ètanya'aghi bânnya'na sahabat kakè ngèco', engko' la ajâwâb kadhung jujur, naghin jujur jhâ' ngèco'. Akhirnya sadar, "Ya Rasulullah, akhlakka sampèyan luar biasa." Kanjeng Nabi ta' alarang ngèco', ta' alarang ambu azina, ta' alarang matè'è, sè èlarang jhâ' nakal kodhu pajujur. Ya mon jujur kodhu ambu kabbhi sè tello'. Nèka akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi. Bâdâ'â mangkèn akhlak nèka sè lebbi bhâghus dâri akhlakka Kanjeng Nabi? Makè sampè' kèyamat korang tello arè tadâ'. Adâ'. Kaulâ bân sampèyan nèka saghus-bhâghussa akhlak. Manossa bâdâ sè senneng, tatangghâ sèttonga senneng, sèttonga bâji'. Kèng mon Ghustè Kanjeng Nabi nèka sakèng dâri bhâghussa, napa-napa polè orèng Islam, orèng kafir sè anyama Abu Lahab. Abu Lahab nèka pamanna Kanjeng Nabi. Abu Lahab nèka sakanca'an bân Abu Janggel. Mè' aghellâ' kennal sampèyan bân Abu Janggel? Abu Janggel nèka bânnè pamanna. Sè pamanna nèka Ghustè Kanjeng Nabi nèka Abu amusawwara. Dâ' remma carana kana'? Ma'lè Muhammad jhâ' èkabâji'in bi' orèng. Dâ' remma carana Muhammad jhâ' ma'lè kamoso. Soro ko' pausul. Anu bhâi pola, Tuan. Muhammad jhâ' kabâlâ orèng nakal, bhâi. Muhammad jhâ' kabâlâ orèng ghendhâk lècèk. Dhâggi' masarakat mon la èkabâlâ jhâ' Muhammad ghendhâk lècèk, kan orèng nyèmpang ta' kèra parcajâ. Abu Lahab ta' tarèma. Neng-enneng colongngaghi soro ko'. Mon Muhammad èkabâlâ lècèk, jhâ' orèng sè ta' parcajâ ka kakè. Kakè sè ètemmo jhâ' lècèk, karna Muhammad molaè ghi' kènè' ta' toman nakal sama sakalè. Èko Ghustè Kanjeng Nabi, napa-napa polè rèng Islam, rèng kafir ta' endâ' mon Kanjeng Nabi èkoca' lècèk. Arapa? Kanjeng Nabi ta' toman nakal. Persis nga' ghulâ bân sampèyan, nakal ètto. Ètelpon, "Bâdâ dimma, Kè?" "Dâ' enna' ra mon ta' andi' lako." "Adhu, sapora, Ka', jâ sapora, koya' tempona noro' kalèbunna ka Sorbhâjâ èko." Padahal tempona makanè sapè è kandhâng. Èngghi napa èngghi? Rasulullah bânnè coma kalangan manossa sè ngalem, sampè' Allah ngalem dâ' Ghustè Kanjeng Nun, wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wa inna laka la ajran ghaira mamnun, wa innaka la ala khuluqin azim. Kanjeng Nabi nèka akhlak luar biasa. Kanjeng Nabi ta' toman masakè'. Kanjeng Nabi dhâbuna ta' toman menyinggung perasaanna orèng. Pasèra orèng sahabat ngadhep dâ' Ghustè Kanjeng Nabi ketika palèman aromasa bahwa engko' rè sè palèng èarghâi è ajunanna Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' toman masakè'. Kanjeng Nabi sareng rajina toman tanya'aghi, "Ya Rasulullah, dâri rajina-rajina sampèyan 11 nèka sè palèng èkacintai sampèyan pasèra?" Kanjeng Nabi ajâwâb, "Lagghu' bi' ko' la èjâwâb, sapa sè palèng èkanèserrè bân sapa sè palèng èkacintai." Akhèrra sèng malem bi' Ghustè Kanjeng Nabi ngobângè sello' 11, tiap rajina nèka èentarè èberri'i sello' tongèdhângan. Ketika kalagghuna apolong, pas èjâwâb, "Mon terro taowa sapa tang binè sè palèng èkanèserrè bi' engko', ajiyâ tang binè sè malem bi' engko' èberri'in sello'." Bhunga kabbhi, "Alhamdulillah, teppa' ka engko'," èko. Jhâng sèttonga, "Alhamdulillah, engko'." Padahal èberri' kabbhi. Sakèng bhâghussa akhlakka Ghustè Kanjeng nèka Kanjeng Nabi. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto èdhâbuwâghi, "Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari." Ya Rabba bil بلغ مقاصدنا. يا واسع الكرم. محمد بشر. Nabi Muhammad nèka manossa biyasa, Ka'. Padâ bân sampèyan, Bu'. Kanjeng Nabi nèka manossa biyasa, asarèn. Kanjeng Nabi adhâ'âr. Kanjeng Nabi arajhi. Manossa وليس كالبشر. Kèng ta' padâ bân biyasana manossa. Padâ manossana, kèng bân orèng keppò nèka bhidhâ, bhidhâ dhiddhi'. Kanjeng Nabi bân rèng keppò bhidhâ. Kanjeng Nabi nèka mon asarèn ghân dhi'-dhiddhi', orèng keppò dhi'-dhiddhi' asarèn. Kanjeng Nabi mon adhâ'âr ghân sakonè'-sakonè', orèng keppò sakonè'-sakonè'. Berarti Kanjeng Nabi bân rèng keppò bhidhâ sakonè'. Padâ manossa, kèng manossana kualitassa laèn. بل هو ياقوتة والناس كالحجر. Mon manossa èpadâ'aghi bân bâto, makè Kanjeng Nabi bâto, kèng Kanjeng Nabi bâto yakut, nè'-kènè' padâ bânnè, èbelli arghâna 5 juta ghâbây sello'. Kaulâ bi' sampèyan, bâto beliker. Mon ta' lèma trek ta' paju. Ajâ ta' paju 5 juta, paju nèng 750. Èngghi napa èngghi? Padâ manossa, kèng laèn. Kanjeng Nabi akhlakka luar biasa. Kanjeng Nabi ta' toman duka'an. Kanjeng Nabi mèsem malolo. Kanjeng Nabi ta' toman dengghi napa-napa polè ka manossa, napa-napa polè ka orèng, makè anyama kafir. Kanjeng Nabi ta' toman la-nyala. Mala rèng kafir nèka mon sampè' tunduk kepada tatanan Islam, majâr pajek, salèmpangnga èbâlik. Kanjeng Nabi nèka anyamaè kafir nèka kafir dhimmi. Kanjeng Nabi adhâbu, "من آذى ذميا فقد آذاني." Sapa sè masakè' kafir dhimmi, masakè' sèngko'. Ka rèng kafir Kanjeng Nabi, sè pentèng tunduk, sè pentèng ta' la-nyala bi' Kanjeng Nabi èlindhungin. Napa-napa polè ka sè laèn, napa-napa polè ka orèng, Ka'. Ka hèwan ta' toman la-nyala Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka sèttong bâkto rida'eng, rida' nè, èkatèdhungè kocèng. Kanjeng Nabi asolata, rida'eng èangghuyâ, èkaparlo. Kocèng tèdhung, mon surban èkala', kocèng ngèdhing. Dâ' remma carana? Kanjeng Nabi ngala' peddhâng, ètogel dhâddhi duwâ', kocèng sè tèdhung ta' ngèdhing, sè togella èangghuy. Coba teppa' ka rèng keppò. Abhâjângnga dhuhur sajâdâ andi' sèttong, Bu', pas kocèng empa' tèdhung kabbhi. Ta' sertè' kopèng, nyèmpang, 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 èko. Èngghi napa èngghi? Ètoro' bi' sahabat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ar-rifqu bil hayawanat, sampè' ka hèwan lebur, sampè' ka hèwan bellas. Bâdâ sahabat, periwayat hadis terbanyak dari kelompok laki-laki, namanya Abu Hurairah, sampè' ngobu kocèng bârâmpa, ta' korang dâri 1000. Abu Hurairah nèka sampè' essang, "Dinang rè kocèng, dinang rè kocèng, dinang rè kocèng," sè ètegghu' rè kocèng. 1000, Bu', sampè' Abu Hurairah nèka sèttong bâkto kalènger bâdâ è masjid, sè èdhâ'âr tadâ', polana andi' kakanan bâghi kocèng, bâghi kocèng, bâghi kocèng. 1000. Orèng keppò andi' kocèng sèttong, pas abudhu' pa'-empa'. Kapan abudhu' pas èro nyaraghi essak ka ana'. Ana' mèro bâdâ essak pas èro buwâng ka bârâ' songay dhisa. Buwâng rip-maurip, Cong. Jhâ' bukka' essak jhâ' tako' enga' pas abâli polè. Bi' ana'na ètotta' pas molè, dâpa' ka bungkona haram ghâlluwân kocèngnga sè abâli. Èngghi napa èngghi? Akhlak Rasulullah nèka luar biasa, ta' toman dengghi Kanjeng Nabi nèka. Ta' toman duka ka rajina makè sakalèyanna, Ka'. Kanjeng Nabi ka'dinto palèman sèttong malem. Siti Aisyah ka'dinto adhânte' Ghustè Kanjeng Nabi sakèng dâri malem sampè' tasarèn. Kanjeng Nabi rabu, ta' èbukka'è labâng. Anapa? Asarèn ngèddhâ. Kanjeng Nabi pola apa? Di luar, dor, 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 dor. Bhunten. Rida'eng èbukka', imamana èkala', èampar jâdâ'eng dâlemma, asarèn è luar sampè' sobbhu. Ghi' lagghu Siti Aisyah molar, "Saporana, saporana Kanjeng Nabi, dân kaulâ ta' ngèddhâ adhânte' ajunan ta' lem rabu, sapora ta' èbukka'aghi." "Mahlan ya Humaira, bânnè kakè lè' sè sala, engko' malem ghâllu sè dâteng." Coba sampèyan, Ka'. Molaè kol 12 pas èkoncè'è labâng. Dor, dor, dor. "Lè', kemma kakè, Lè'?" Abbhu, pas enga' kocèng nemmo bhântal rapa' langsung tompes bihina matana èko. Bânnè sampèyan, Ka', bânnè sampèyan. Rèng Jhâbâ. Ghi? Jhâbâ Tèmor. Tako' èambâ' molè engko' rè. Bhunten Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi Rasulullah itu akhlaknya luar biasa. Tadâ' orèng nèka sè akhlakka padâ bi' akhlakka Ghustè Kanjeng. Tadi saya bercerita è daerah Bugih, Pamekasan. È Madinah ka'dinto bâdâ sèttong orèng Yahudi. Yahudi nèka towa, Yahudi nèka buta, Yahudi nèka bâji' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, mèskèn. Dhâddhi lakona è bâng-labângnga pasar nèka ngemmès, neggu' cantèng sènè. Kèng rajâ cantèng adâ' essèna rèya. Neggu' cantèng dâ' iyâ. Bâdâ essèna. Bânnya' ghâllu ènom. Ajiyâ, bâh, dâ' iyâ sampèyan. Ghulâ jhâ' sakènga sepeda motor, Ka'. Nèka sepeda motor ajhâlân, orèng ngoca' sambi mèkkèr, sambi akandhâ, yâ. Dhâddhi, mon sepeda motor ajhâlân, parlo bensin. Mon sampèyan kan sepedaè parkir. Ajiyâ bâdâ bâca'anna. Parkir. Kan sampèyan sè parkir makè ta' ngènom padâ, ta' iyâ, Bu'? Kaulâ bâru onèng jhâ' sampèyan roda dua, Bu'. Tao roda empat è kemma. Allahumma sholli ala Muhammad. Yahudi nèka sè bâdâ è pasar nèka. Sambi ngemmès neggu' cantèng, napa sè èkoca'? Sanèka nè. Sènga' ghi, sampèyan jhâ' parcajâ ka orèng sè anyama Muhammad. Muhammad nèka ghendhâk, Muhammad nèka lècèk, Muhammad nèka kèng manyèmpangnga ghulâ bân sampèyan dâri Pangèran sè lambâ'. Sènga' jhâ' toro', mon Muhammad bisa nyèbâ' bulân, nèka kèng tokang sèhèr. Mon Muhammad bisa makalowar aèng dâri ghârighi', Muhammad kèng tokang sèhèr. Ta' ambu bân arè abâ' jhubâ'âghi Ghustè Kanjeng Nabi. Sèttong bâkto Kanjeng Nabi saamponna wafat, Kanjeng Nabi sèdhâ, akhèrra Sayyidina Abu Bakar atanya ka pottrana Siti Aisyah, "Aisyah, bâ'-bâdâ'â lakona Kanjeng Nabi bi' engko' sè ta' èkalako? Dâri infak, sadaqah, bhâjâng malem, dâri tahajjud, witir, sholat duha, dâri tabassam, jembhâr mowa, atè bhâghus, akhlak sè beccè'. Bâ'-bâdâ sè ta' èkalako?" Èjâwâb sareng Siti Aisyah, "Bhunten, lastarè èkalako kabbhi. Kèng Kanjeng Nabi nèka ghi' odi'ing, nèka andi' kabiyasa'an." Apa kabiyasa'anna? È pasar Madinah nèka rèng buta, towa, ngemmès, abâ' jhubâ'âghi Kanjeng Nabi bân arè. Nèka bân arè bi' Kanjeng Nabi ghi' odi'ing èngèbâ'âghi roti bân ghi' lagghu, èdulâng roti ma' lèya sarapan. Rè'-narè'èng èyatorè roti polè èdhâ'âri, sehingga sè buta Yahudi nèka ta' osa mellè dhâ'ârân. Bân arè bi' Kanjeng Nabi ka'dinto èdulâng, Yahudi nèka ta' onèng jhâ' nèka Kanjeng Nabi. Bân arè èdulâng, bân arè ajhubâ'âghi Kanjeng Nabi, bân arè bi' Kanjeng Nabi èdulângè roti. Bâdâ kantos sè nga' nèka, Ka'? Makè sampè' kiamat korang samènggu ta' kèra nemmo. Èngghi napa èngghi? Akhèrra Sayyidina Abu Bakar ngèbâ roti ongghu entar dâ' ka pasar. Ètegghuwi bâng-labângnga pasar, Yahudi nèka pagghun, pagghun neggu' cantèng sanèka. "Sènga' ghi jhâ' atoro' Muhammad." Ternyata Yahudi nèka ta' ngèdhing kabhâr jhâ' Ghustè Kanjeng Nabi ampon, ta' onèng. Karna ta' onèng, pagghun ngoca', "Jhâ' atoro' Muhammad ghendhâk, Muhammad lècèk, Muhammad nèka kèng mamortadda ghulâ bân sampèyan dâri aghâmana patung. Sènga' jhâ' atoro'." Tempona ngoca' sanèka ta' ambu bi' Sayyidina Abu Bakar, roti pas èkala' ècecceddhâghi ka colo'. Colo' ngèbâ ya ta' bisa akandhâ. Èkaèl, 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 marè èkaèl, pas atanya sè Yahudi nè, "Pasèra sampèyan sè adulâng ghulâ roti?" Pas èjâwâb bi' Sayyidina Abu Bakar, "Ghulâ nèka orèng sè biyasa bân arèna nulâng sampèyan bân roti." "Oh, bânnè, bânnè sampèyan. Bhunten, bânnè, nakal sampèyan. Mon sè ri'-bâri' ka sè kabâlâ sampèyan nakal." Ca'èpon Sayyidina Abu Bakar, "Mè' èpangghi jhâ' bânnè, jhâ' rèngan sampèyan buta ta' ngatèla." Laèn, akhlakka laèn. Orèng sè biyasa sè ri'-bâri' kassa èpangghi ghulâ jhâ' ghighi karè tello', rotina èkocèk ghâllu èpaancor. Bânnè pas èbâghi bungkol nga' dhing sampèyan rè. Ghulâ sè ngaèl tèghâ pal-tapèlpal. Arèya mon pas bungkol nga' rèya sala rotina ta' èkollè, ghighina cekka' ka rotina dhâggi'. Laèn. Sè nomer duwâ', orèng sè biyasa kassa kapan nulângnga ka ghulâ amèt ghâllu, ata' langkong ghâllu, bânnè kor pas ècet-cettaghi ka colo' dâ' iyâ. Dhâddhi amèt ghâllu rotina èbâghiyâ ghulâ anganga, marèna èbâghiyâ nèka polè anganga. Akhlakka bhâghus luar biyasa. Sayyidina Abu Bakar nèka molar, Bapak Ibu. Nangès. "Ya Rasulullah, ajunan sè èbâ'-jubâ'âghi, sampèyan sè ènaèna, tapè sampèyan alako bhâghus, bahkan ghulâ kala, padahal ghulâ ta' ènaèna bi' Yahudi nèka." Yahudi, sampèyan onèng ghi, pasèra orèng sè adulâng roti ka sampèyan bân arè? Pasèra? Kassa Muhammad Rasulullah, sè bi' sampèyan ènaèna, sè bi' sampèyan èbâ'-jubâ'âghi, sè bi' sampèyan bân arè ècalè. Nèka sè nulâng Muhammad. Mangkèn Muhammad ampon sèdhâ, Yahudi. Sampèyan ta' ambu sè abâ'-jubâ'âghi, bahkan ghulâ ta' mampu nènjhâ' akhlakka Muhammad sè ècalè bi' sampèyan nèka. Yahudi nèka pas molar, nangès. "Abu Bakar, isyhadu, saksèyaghi bi' sampèyan ghi. Asyhadu an la ilaha illallah. wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ghân mangkèn kaulâ yakin tadâ' Pangèran angèng Allah, bân Muhammad sè èotos nèka lakar Muhammad utusan Allah ongghu, bânnè orèng nakal, bânnè orèng ghendhek. Yahudi maso' Islam. Gara-gara napa? Kanjeng Nabi ngajhâk bil ma'ruf wa nahi mungkar bil ma'ruf, amar ma'ruf bil ma'ruf, nahi mungkar bil ma'ruf. Parènta bhâghus ngangghuy akhlak, alanglang kajhubâ'ân ngangghuy akhlak. Nèka Ghustè Kanjeng, sapora, Ka', sapora, ghi. Kaulâ makè la ampo acaramah sanèka. Ca'na orèng koca' ustad. Pas bâdâ è pasar Polagan Galis rè pas neggu', "Sènga', yâ. Jhâ' ngonjhângan Kholil Yasin sè è Bhângkalan rowa. Ajo haram ta' to pappa'an ta' kaè lèka, yâ. Ta' to èlmo sakalè, yâ. Ajo sè èonjhâng kèng polana orèngnga ghântheng asdina bhughâng." Ompama pampentong bân gellas rè bengkong. Lagi dingngaghi ra, pecca' komentar. Sènga' ghi, sènga' jhâ' onjhâng kèya sè nyama Kholil Yasin. Sampèyan mon ngonjhâng kèng bhughâng, ka sè ta' to pappa'an ta' kaè lèka. Insyaallah kaulâ entar ngèbâ'aghi bhâtan ceccerraghi ka colo'na. Enta' atal-talan ghighina kabbhi, yâ. Itulah Rasulullah. Akhlakka tadâ' sè padâ, tadâ'. Mangkana jhâ' heran, bânnè coma kalompo' manossa. Allah sè adhâbu, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Ghustè Kanjeng Nabi akhlakka luar biasa. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan malem mangkèn bisa kè'-nyalèkè'. Mandhâr, makè ta' bisa anèndhâ kabbhi, bisa anèndhâ ro-saparo lèka. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon, nèka sè nomer duwâ'. Lè ta' èkaloppaè bâlina polè. Sè nomer sèttong napa ghellâ'? Lè buru mèdhâ èkaloppaè kabbhi dinna'. Ayo kita toron lèka la èlang kabbhi kok. Kaloppaè. Pola molè bhâi majâr patutup pangajiân. Nah? Lanjut, ghi. Kanjeng Nabi amar ma'ruf bil ma'ruf, nahi mungkar bil, Kanjeng Nabi è dhâlem marènta bân makon, ta' marènta bân ta' makon kecuali Kanjeng Nabi ngalako kaadâ'. "Ana awwalu wajibin ma amartukum bih." Kanjeng Nabi ta' makon kecuali èkalako. Dhâddhi Kanjeng Nabi bânnè coma aberri' conto, tapè dhâddhi, nèka sè partama, bungkos ka. Sè nomer duwâ', Kanjeng Nabi marènta bhâghus ngangghuy kalakowan bhâghus, akhlak bhâghus, alarang kajhubâ'ân pagghun ngangghuy akhlak, pon. Nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', bagaimana Rasulullah 13 tahun, 10 tahun di Mekkah, 13 tahun di Madinah, sukses sampè' Islam adâpa' dâ' ka Galis mangkèn. Kanjeng Nabi itu ada dalam sebuah keanekaragaman dalam kebersamaan. Kanjeng Nabi nèka andi' sahabat hebat sè adâ-bidâ, kèng kompak luar biasa, makè ta' padâ. Rasulullah punya mertua dan sahabat yang bernama Abu Bakar. Abu Bakar nèka seppo towa. Aperrang, lo' padâ bi' Sayyidina Umar. Dhunnya ta' soghi sabârâmpa, kèng ahli siyasa, ahli politik. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan torè bâgiyân po-seppo nèka lho. Alako la ta' bisa. Nyombhâng pèkkèran, bâdâ kalakowan masjid, majâgâ'â terop ta' mampu. Yo, engko' lo' bisa, yo. Abâ'na polè ongghâ ka attas, na' ongghâ ka bâbi, engko' la lo' bisa. Kalau tidak bisa bekerja, maka seppo nèka kodhu kompak nyombhâng karèna. Rasulullah punya sahabat namanya Sidina Umar. Ta' ahli siyasa, bânnè ahli mèkkèr strategis, kèng ahli acarok. Jhâ' bâdâ ma'-masemma' ka Sidina Umar nèka. Mon peddhâng nèka kalowar dâri bâddhâna, cèthak 10 nèka ngalto'. Nèka luar biasa Umar. Mangkana sampè' Kanjeng Nabi nèka adu'a ka Allah, "Ya Allah, pamolja'aghi Islam bi Umarain," kalabân duwâ' Umar, Umar bin Khattab, Umar bin Hisham. Duwâ' Umar nèka la karè pènta. Umar bin Khattab nèka bâdâ sèttong pasar nyamana è Mekkah nèka Pasar Ukas. Bân taon bâdâ lomba acarok, Umar nèka lo' toman kala. Lakar luar biasa Umar. Mangkana ta' heran, Kanjeng Nabi hijrah, tek-ngètek tako' èpangghi bi' orèng kafir. Kalagghuna Sidina Umar mèreng kabhâr jhâ' Kanjeng Nabi hijrah. Kanjeng Nabi tek-ngètek, Sidina Umar ghu ta' pahajâ ngonjhâng. "Hei, dhâdhângkot-dhâdhângkot Quraisy, akompol kabbhi ka Ka'bah, iyâ, bâgiyân sè kafir, jhâ'." Umar sè ngonjhâng, bâgiyân rèng kafir apolong. Apolong kabbhi rèng kafir ka Ka'bah. Saamponna dâpa' ka Ka'bah, Sidina Umar pas apidato, "Ya ma'asyiral Quraisy, wahai dhâdhângkot-dhâdhângkot Quraisy, kèdingngaghi kopèngnga, jhâ'. Arè, Cong, Umar bin Khattab lagghu' hijrowa ka Madinah noro'a Kanjeng Nabi. Sapa sè cèthagghâ terro ngalto'a dâri bhâdhânna? Sapa sè terro binèna dhâddhi janda? Sapa sè terro ana'na dhâddhi yatim? Amba' Umar, bârâmpa'a bhâi, è dimma'a bhâi. Rèng kafir jahiliyah makè bhughâng mèkkèr kèya, anu apa ngamba' panyakèt? Bâlâ paddhâng panyakèt mon èamba' Umar. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sè aromasa bajingan, sè aromasa angko, sè aromasa pèlak acarok, mari kita bergabung di kelompoknya Sayyidina Umar. Dinah makè ta' majâgâ tarok, dinah makè ta' nyombhâng pèssè, kèng neng-enneng è lowar lagghu' todi', bâdâ dhu-moddhu, la pas bâkal cèthak jâ. Lah, kita ada kelompok masing-masing, èngghi napa èngghi? Madhurâ nèka kompak, Ka'. Luar biasa. Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, mon ka rèng Madhurâ jhâ' dhân-bâdhân. Rèng Madhurâ nèka kompak luar biasa. Rèng Madhurâ makè èn-laèn, bâdâ ustad, bâdâ rèng tanè, bâdâ dhâghâng, bâdâ kèyaè, bâdâ bajingan. Kèng mon koca' Madhurâ, padâ Madhurâna luar biasa kompakka. È Jhâbâ bâdâ rèng Madhurâ juwâl satè, pas èla-pola bi' orèng Madhurâ sè laèn makè ta' kennal atokar kèya, Ka', mon nyama Madhurâ. Nèka rèng Madhurâ, sèttong alako, alako kabbhi, sèttong ka pangajiân, ka pangajiân kabbhi. Ri'-bâri' rowa, sèttong sakè', sakè' kabbhi, dâ. Sèttong matè, matè kabbhi. Kan coma Madhurâ sè sanèka. Kompakka luar biasa. Mandhâr bi' Allah ta' abâliyâ polè panyakèt ri'-bâri' rowa. Makè ghulâ padâ tako', Bu', haram ngètèk èngghi. Kèra pèkkèran tako' nè'-binè' bâdâ sè aghântè' compo'. Mon karo kèng masalah sakè', molaè Nabbhi Adam la sakè', ghulâ bâgi kènè' biyasa sakè'. Kèng pas sakè' èlong tengngel karo ri'-bâri' rowa. Kèng pas sakè' apa jhâ' balsem èciom tadâ' bâuna, nya' ro'om. Èlong pas ta' dhing-ngèdhing pa-apa sakalè, Ka'. Kèng mon kapèpè ghi' kènèng jâ-kajâ. Jhâ' ghellâ'. Yâ mon kapèpè bhârâng ta' èdhi' yâ kèng sarana ghi' vaksin ajâ, Bu'. Sayyidina Umar. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan Islam kalompo' bhâjângan, ghi' ngarè' bâreng Madhurâ rowa. Ketika bâdâ Habib è Jakarta èbâ'-jubâ'âghi, ketika bâdâ Habib è Naina, bâdâ Habib berjuang èla'-sala'aghi, di Madhurâ sèra sè kalowar bhâjingan, ta' bhâjingan, è ghângsè arèng. Rèng Madhurâ sè bâdâ è Bali sè nangèna Habib, yâ tang-tang acarong bi' rèng Madhurâ. Kaulâ bangga, ya Allah, kaulâ karo kèng nyamana acaramah, ca'na orèng ustad, Habib èco-koco, ta' bângal nantang acarong rèka. Nga' kaulâ pas nantang acarong bi' orèng èkatèla' nè'-kènè' kaulâ. Arapa mè' aghellâ'? Apa ca' aghellâ', Bu'? Engko' karo orèng ngetthok sè kènè', Bu'. Hahaha, kok. Sapa aghellâ' dâ' iyâ, iyâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bhâjingan è Madhurâ, bhâjingan. Kèng mon na' potona Kanjeng Nabi èco-koco, maghi bhâjingan nyabâ èbâghi. Ghâjâ' bân hebat rèng Madhurâ. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ setiap acaramah. È Madhurâ nèka napa-napa polè orèng tanè, maghi bhâjingan ghu'-lagghu' maso' sowarghâ. Buh, mè' bânnya' sè amin, bânnya' bhâjinganna dinna'. Abu sapora ka wayam bâ' molèna kok dhâggi'. Entar padâ salamet kabbhi. Amin. Amin, Allahumma. Kanjeng Nabi nèka kompak. Kanjeng Nabi, ada Sayyidina Umar ahli carok, Sayyidina Abu Bakar ahli siyasah, punya Sayyidina Utsman. Ta' ahli acarok, ta' ahli siyasah, kèng dhunnyana bânnya' sombhângan. Ah, nèka kalompo' ghi-soghina. Nèka teppa'na bâgiân ghi-soghina acara terop, manjheng panggung, ghântheng masjid pernah. Kan teppa'na ghi-soghina kabbhi nèka ta' ènggi? Ènggi napa ènggi? Ènggi, alhamdulillah. Sampèyan sè nyombhâng ka masjid, sè nyombhâng mangkèn, jhâ' kobâtèr, ta' kèra èlang. Budiyân sampèyan sè nyombhâng ka masjid nèka, bhâkal nompa' masjid nèka neng Shiratal Mustaqim. Jhâ' amin kabbhi mon ta' nyombhâng. Sèra sè nyombhâng ka masjid nèka bhâkal nompa', ta' èlang sampèyan. Shiratal Mustaqim bhâkal nompa' masjid. Neng-enneng è bun dimmana, tergantung sombhânganna. Yâ, èpapadâ'â, Ka'. Mon nyombhâng sajuta, neng paimaman bun bârâ' rowa. Mon nyombhâng 500, pang-tapangan è tengnga. Mon nyombhâng 100.000, nyandhâr è bâng-labâng è adâ'. Mon nyabbhur 20.000, asnappel ka pang-pang è lowar. Mon masang 2.000 rowa, dhâk-ondhâk bâ-bâbâ è adâ'. Masjiddhâ mangkat orèng ghâgghâr ka bâbâ, dâ. Abâng ghi' Pasar Gadis nèka bâdâ tokang beca', Ka'. Di kanto mon ka bun bârâ' jhughâ bârâmpa? 5.000, Lè'. Ta' ollè 2.000, Ka'. Rogi sè ngèngkala mon 2.000. Ta' endâ' 2.000 adâ-adâ bhâi, Ka'. Tokang beca' mèkkèr, tèmbhâng ta' ollè makè 2.000. Yâ, ayo la ongghâ-ongghâ 2.000 lo' apa-apa. Kapan nongghâ, pas bi' tokang beca' èngkal èpasanta'. Ambu, Ka', ambu, ambu, ambu. Arapa, Lè'? Ambu, makè beca' mon santa' nga' rèya, Ka', mon labu tompes marèna. Tokang beca' pas nyambit nang-tennang. Yâ, jhâ' la 2.000 mènta salamet kakè, Lè'. Majâr 2.000 èpatè'èn arè, Ka'. Sampèyan majâr 2.000 ka masjid, pas mènta'a sowarghâ. Bhunten, ètarèma kabbhi, ta' ènggi, Ka'? Aberri' ka masjid nèka lo' kodhu bânnya'. Sè penting ta' dhiddhi'. Mon pas aberri' dhiddhi' kabbhi, nèka ta' dina makè dhiddhi' sè penting ikhlas. Mon ka ghulâ ta' cocok, dina makè ta' ikhlas, sè penting bânnya'. Bilâ sè marè masjid mon 2.000 kabbhi? Sè ollè semmèn sassak bhâi bilâ? Tèngghâl makè ta' padâ kor pakompak, Ka'. Ta' bisa nyombhâng pèssè, nyombhâng lako ka masjid. Pokok ghulâ serrèng ngabâlâ, Islam padâ bi' ghârighi' nè. Onèng ghârighi' sampèyan? Ghârighi' nèka padâ napa ta' padâ? Ghârighi' nèka padâ napa ta' padâ? Ta' padâ. Kèng makè ta' padâ ghârâ-ghârâ kompak, ètegghu' apa sè ta' sekkenna, Ka', ghârâ-ghârâ kompak. Ènggi napa ènggi? Mon pas kodhu padâ, toman mèkkèr sampèyan, mon pas lèma arè pol-empol kabbhi. Makan ta' ollè bânnya' nasè'. Dâ' pandâ'ân. Èpaneggu' landhu', ngalto' landhu' bhâi. Bi' Allah èpa ta' padâ, kèng makè ta' padâ mon kompak, al-ittihadu yujidul quwwah wal quwwatu tudmanun najah. Kor la kompak bhâkal kowat, kor kowat pastè mennang. Apa sè ta' èkollèya mon la kompak nga'nè? Allah aghâbây pol-empol. Dâ' pandâ' lakar, kèng makè dâ' pandâ' nèka molja, Ka'. Mangkana jhâ' co-koco. Nèka makè dâ' pandâ' molja. Mè' ètemmo mon bâdâ kèyaè sè kalowar rèya. Dimma jeddhing, Cong? Loros lao', wah, kabârâ', yâ. Makè dâ' pandâ' mon ghi' kèyaè rèya sè nèka makè palèng rènjhâng jhâ' bâgi kèyaè. Jeddhing dimma, Cong? Loros, kèyaè. Oh, bârâ'. Lè, pas maso' ka lao', yâ. Enjâ' mon ta' èpongka' cèthagghâ jârèya kèyaè sampèyan. Bâdâ tonjhu' dhudhing untuk noddu. Sèra nèka? Rèng soghi nèka. Mangkana mon noddu, paraddu nèka. Anapa? Bâdâ pèssèna. Iyâ, iyâ, aro allè bâdâ sèya. Ah, sè ghi' pas bâdâ, iyâ. Rèng soghi. Arèya, rèng malarat nèka. Jhâ' noddu rè ta' èna-karèna, bi'un. Kèng ta' ollè patang èna, ta' ollè patang co-ngoco, mayu pakompak, "La tahtaqir man dunaka, falikulli syai'in maziyah." Jhâ' patang co-kocowan, tiap tong-sèttong bâdâ kalebbi'ânna bângsè. Soghi, jhâ' co-koco. Mon adâ' sè soghi, abit sè marèya masjid. Sè malarat, jhâ' co-koco. Mon sè malarat èco-koco, makè sè soghi ta' kèra dâlem kobhurânna. Sapa sè ngalèya mon bânnè sè malarat? Co-koco sè malarat, sè soghi mon ta' lotto' è romana, mayyidhâ adâ' sè mèkola. Co-koco sè malarat, sè soghi ta' kèra andi' roma, sapa sè aghâluyâ lulu? Tanggi. Mangkana kodhu kompak duwâ' rè, jhâ' patang sengghuwân, jhâ' patang co-koco, padâ èkaparlo. Mon la sè duwâ' nèka kompak, soghi bân malarat nèka apolong, makè roko' kennèng kèpè' dâ' èka. Arèya, tonjhu' manis. Apa tonjhu' manis? Kennengnganna sello'. Sè kemma rèya, bun tèmor nè. Mon èsoro abeddhâ', pèpèna tho' bârna lèma', eppèr dongker bungo beddheng. Pella tao rèng ta' antem ka bungkana ajâm, ro. Tanggi. Pas lipèna nè patebbel. Kapan lipèna tebbel, kancana akandhâ. Nyambit kèng ta' akèkep. Tako' ngalto' bibirra jâ. Dhi dimma, Buk? Juwârâ. Dhikon sapa? Tang sakoko. Tako' ngalto' mon ngoca' sapopo ngane. Masang alès, jhâ' ghetton. Masang alès sè kanan satengnga jhâm, nèka sajhâm satengnga ta' lem padâ. Polana ta' lem padâ, pas ècokor èpatadâ' sakalè alès sè dâi. Kapan la tadâ' pas èyallè pa ka attas. Ngallè pondasi, ta' cocok dhing Pangèran. Pas èpacelleng bân po'lot cella' èghi bâkal acara mantan teppa'na èpello pas aghili arè biri ka bâbâ dâi. Jhâ' aghellâ' kakè sè ko-cangko' rè, Bu'. Pas èberri' rep-ngadirep potè dinang. Apa nyamana, Bu'? Sidhu. Lebur pan-teppa'na lampu pana kèdhep pas enga' nang-konang. Pangangghuy bulu kèjhâ' pasangan sè tek-nentek dâ' èro. Bânnè kèng ta' ollè, Bu'. Mon mantan, ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan jhâ' lakar èfotowa. Mon karo entar ka pasar jhâ' angghuy bulu kèjhâ' èngghi, Bu'. Sapora, ghulâ mon è pasar nemmo rèng binè' ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan, kapana kèdhep ghulâ pas enga' ka sapè limusin. Iyâ, kok. Ca'na bu-kembuk, jhâ' onjhâng kèya bahaya jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kodhu kompak. Sè nè'-kènè', jhâ' co-koco makè nè'-kènè' rè, Ka'. Sut-sudân lambâ' ro mon. Tapè sè kènè' makè pol-empol kala. Ta' èngghi? Makè nè'-kènè' jhâ' co-koco. Èlong mon ghâtel sè mangkat dâ'-adâ' rèya. Rèya makè ampon entar ka kèyaè jhâ' bâgi ka èlong, ghurbâng èlongnga sampèyan. Kan èngghi. Torè pakompak makè ta' padâ, sengaja bi' Allah ta' èpapadâ. Arapa? Ma'lè salèng bhuto, ma'lè odi' nèka salèng. Mangkana Allah adhâbu, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya." Sengaja bi' Allah ta' èpapadâ, bâdâ è attas, bâdâ seddheng, bâdâ mabâ, ma'lè patang parlo antara sèttong bân laènna sehingga odi' nèka ajhâlân. Mangkana mon ca'èpon kaka' ghulâ, ghulâ andi' tarètan è Jakarta, tarètan kembhâr, nyamana Kaka' Haji Rhoma Irama. Arapa mè' ta' neng-enneng? Lagi dingngaghi ra, apa rè ngacerama rèya? Lagi ngacerama, iyâ, mèkkèrè kala. Kaka' ghulâ nèka ngoca' sanèka, "Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, dan ada juga orang kaya. Agar satu sama lain bisa saling memerlukan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan." Panèka wae lagu ya kopa' rèke. Arè pola taon dâteng nènggaghi orkes bhâi, la. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhan. Ya padâ jhâ' la tarètanna, Ka'. Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. Karena kalau semua kerja kantoran, sapa sè ngaora calathong? Hanyalah keimanan dan ketakwaan nilai manusia di depan Tuhan. Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs dhiyâ, pas ètorot. Nèka makè lagu ghi' nèng ghi' lebur tèngghi, Ka'. Nèka makè lagu kan bâdâ artèna ngaghi' buru robuk. Na'-kana' mangkèn bur-leburan 3 bulân pas ta' dhâddhi sè lakè' paha lagu. Parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' ta' kellem. Parcoma abur-leburan, mon èlamara ta' ghellem. Sè binè' pas nyambit, "Bânnè codhut, bânnè codhut." Teppa' kapok-kopok ngarana. Anèng ghi' makè lagu kan lebur, Ka', ta' ghi? Lebur makè lagu, na'-kana' mangkèn mon lagu. Atè arassa cantong, enga' bâkto apolong, ta' bisa ngakan tèdung, enga' ka dhika sèttong, dhika enga' jhârângkong. Bhâbhunten, lagu nèka justru, mangkana ghellâ' sampè' shalawat syaraful anam ngangghuy lagu. Lagu nèka penting, kèng sènga' èssèna usaha'aghi sè saè. Na'-kana' kènè' nèka èajhâri lagu kala' lekkas ngartè, Ka'. Mon na'-kana' kènè' asakola, "Kita harus iman kepada Allah, iman kepada Rasul." Ta' maso' kana'-kana'. Tèngghu, empuk sè ngampo ngater ana' ghi' lagghu. Sakola PAUD. Tokang PAUD sampèyan. PAUD jâ lakèna Bu' Ud. Lambâ' TK, Taman Kèrè'-Kèrè'. Bâkal iyâ. Coba sampèyan kèdingngaghi. Napa sè èajhâri? Èajhâri alagu, Ka'. Na'-kana' kènè' ro. Kalau kau anak soleh, tepuk tangan. Apa? Mè' bânnya' ana' soleh dinna' rè, kan? Polè èajhâri lagu nèka apal. Ghulâ dhimèn ghi' kènè' èajhâri cinta Rasul nèka lagu, Ka'. Polana èajhâri lagu, ghulâ apal lambâ' ghi' kènè'. Polana ghi' kènè' ghulâ apal, sampè' mangkèn ghulâ apal. Satu-satu aku cinta Allah, dua-dua cinta Rasulullah, tiga-tiga cinta ibu bapak, satu, dua, tiga jalan masuk surga. Mè' apal, polana ngangghuy lagu, sampè' mangkèn ta' èkaloppaè. Kèng bi' na'-kana' pas èobâ laguna mangkèn. Satu-satu ayah tutup pintu. Dua-dua ayah padamkan lampu. Tiga-tiga ibu buka baju. Èterrossaghi bi' sè kènè'an. Satu, dua, tiga, punya adik baru. Jhâ' papèyara colo' engko' bi' ghulâ. Pon, saya simpulkan, saya simpulkan. Budhu mon terrossaghi, kira. Saya simpulkan. Kanjeng Nabi sukses di dalam dakwah. Yang pertama, Rasulullah tidak hanya memberi contoh, tapi jadi, bânnè coma nyoro ngalako kaadâ'. Yang kedua, akhlak diutamakan sampai Allah menyatakan, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Amar ma'ruf bil ma'ruf, nahi mungkar. Yang nomor tiga, Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ada dalam sebuah keanekaragaman dalam kebersamaan. Tidak sama, tapi saling melengkapi, bukan saling mencaci ketidaksamaan tersebut. Kalau orang Keppo mau sukses, tello' nèka kodhu kalako. Sè pertama, torè dhâddhi conto. Sè nomer duwâ', torè akhlak pasaè. Sè nomer tello', jâgâ satarètanan. Mon la tello' nèka èjâgâ kompak, insyaallah ghulâ bân sampèyan saè. Amin, Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang. Cè' padâna bân tang binè kakè, Bu'. Kapan para' toronna korang. Mè' metto sè ngoca' korang ka engko' kakè, Bu'. Korang, Bu'. Iyâ, taon dâteng ngonjhâng polè. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa' asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èpadâpa' asli ombâr dâri kaènthèngan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Sapora'aghi, Ka', ghi. Bu', sapora'aghi, Bu', ghi. Mandhâr bi' Allah tapangghi neng kasempatan sè laèn. Dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pokon tutup, ngèrèng, Bah, tutup, Bu'. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اللهم بلغ روح سيدنا محمد منا تحية وسلاما، وجزه عنا أفضل ما جزيت نبيا عن أمته، وآته الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه المقام المحمود الذي وعدته، يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا وإياهم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي به من الله رحمته، والحمد لله رب العالمين. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا متمسكين بطاعته ومحبته وأمتنا على سنته وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم، فأفض علينا ببركاته لباس العز والتكريم، واسكنا بجواره في دار النعيم، ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم إنا نسألك بجاه هذا النبي المصطفى وآله أهل الصدق والوفاء، كن لنا معينا ومسعفا، وبوئنا من الجنة غرفا، وارزقنا بجاهه عندك قبولا وعزا وشرفا. اللهم إنا نتوسل إليك بنبيك المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار. كفر عنا الذنوب والأوزار يا الله، يا الله، واحرسنا من جميع المخاوف والأخطار، واجمع بيننا وبينه في دار القرار، وتقبل منا ما قدمنا من يسير أعمالنا في الإعلان والإسرار، وارحمنا برحمتك واغفر لنا إنك أنت العفو الغفار يا غفار. إلهي تمم النعم علينا ووفقنا لشكرك ما بقينا، وأدركنا برضا عفوك والعوافي، وهون كل مطلوب علينا، فإنا لا نعول في مهم ألم بنا ولا ما قد لقينا على أحد ولا سبب، ولكن إذا ضاقت وكنت لها كمينا. وصل على رسولك كل حين محمد النبي الزاكي الأمين، كذا آل وأصحاب الكرام ومن والاهم والتابعين. يا إلهي بحقه دمر البغي والفساد. يا إلهي بحقه جد بلطفك يا جواد. يا إلهي بحقه آتنا السؤل والمراد، حصل القصد والمراد وصفى الوقد والوداد. وبرؤيا محمد فرحت أنفس العباد. عن غرامي ولوعتي لا تحركني في الملام، ذاك ديني وملتي ذاك لي غاية المرام. محنتي فيه لذتي سلوتي للهوى حرام. ما فتنتم كفتنتي ستدني بلا كلام. صلى الله على سيدنا خير خلقه، على سيدنا محمد خير خلقه وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا، واختم لنا منك بخير برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى وعلى آله وصحبه. الفاتحة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.